DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, alas 3:05 na. Alas 3 na, Pag may oras sasabi ng ko, pangyari i-text sa mo. maaga. i-upload mo. I-chat mo. Tataram ko, always sa number one. Sa bagay, DCGB. tama. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga Maliputo. impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Good afternoon. Damerian, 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 Damerian. Merindal na po, merindal na, merindal na, merindal na, merindal, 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 merindal. Maray na hapon sa mga parantabay sa programang Pinky On. Ang panahon baga, garing maliputunonon, ano daw nangyari kay Bising, talagang yaong pa, gari talagang maghali sa tuyang kabikolan. Gero tabi di masabutan ang kamugtakan kang panahon. Bata baga, pag maliputunonon, kitang mga lalaki, minarok-rokon. Kitang mga lalaki, minako yung puson, gari baga mga tugang gusto tananggan, pagparailing-ilingon, ang sa tuyang agom na magayonon. Gari kita baga, titiko poon, alaga dahi man maginibo dahil ang tamaliwanagon. Alat-alato na lang pagburubanggi, magkaturog ki atab, dito ang pwedeng gibuhon. Anyway nga, malipot-lipot man, marayon lamang magurowat chokol. Mga parantabay sa programang ini, na magkamatin in lipot, tabi ko niya ng panahon. So may mga pwedeng pagkupo-kupoon, pwede man nagibuhon, alagad mga tugang kunhali tabi sa luwas, hali sa opisina sa imong kaoron, iyan tabi na pagibuhon. Tabakan siya mga tugang nakasabit ki ano man na virus na pwedeng delikadohon, baka maulakitan ka kung ano man iyan hali dyan sa luwas. O kung nagparalakaw-lakaw iyan sa ibang mga lugar, di sa Legazpi, magin sa mga mall. Alagad ngunya na mga panahon dahil antan mga mall sararadohon, apera sa mga grocery, talagang ang mga tao na sa laog ng gadkang harong. Kamutabi na mga parantabay ngunya na paghahapon kung ikamambalo o kay dekanin agom. Iyan ang dakulang problema at talagang sa imong pag-asa sa laminting ulunan na malumuyon. Ulunan na matagasunonon o kung bako man mga tugang pag-asa mo tamong sanang mahibogon. Kung dahi ki agom pwede dakulang problema at paano mga tugang pupunason. Ang lipot na namamatian mo kaya tabi ready mo ang mahibogon na tamong. I-ready mo an sa imong sitwasyon dahilan mga tugang takoy ka nakaisip talagang dapat mong kauronon. Then ang tigita kimaginibo dahil ang taday man talaga rin matumangsi mo kaya tabi sa imong pagtagal-tagalon. Maray na hapon. Oy, kumusta? Ano na ini si Bising? Bata kadakol pang daing kuryente. Naka-generator tabi kita ano yan? Naka-generator tabi kita, John? Naka-kuryente kita? Naka-ape kita, no? Madam Veron, maray na hapon tabi, Madam Veron, ang sa kuyang amiga dyan sa registrar's office, sarong babayi na mabuoton. Talagang tulming nakaulo, karing babayi na day po napapagalon, kaya mga tugang talagang taga-gobyerno na talagang mahigoson. Madam Veron Gomez, kumusta ka tabi? Gari bagang malipot, at pirmi kang naka-smile, tamay pag-asahan kangon niya na panahon. Bata baga sa Bicol University, deng laog ngunyan, kaya taben mga empleyado, yaon hanggad sa mga harong. Pati taben mga estudyante, deng virtual classes, kayang urog-mahon. Urog-mahon, tadeng virtual classes, makalibre lamang ngaya sa maestromi, asin maestrami na malandalon. Madam Veron, maray na hapon tabi sa imo. O madali lang. Alat ko na daw, susukon ta daw kung ano na nangyari mga tugang ta. Hanggang sa ngunyan yun, maurahan. Ano? Kasabang gibabaga kita isip-isip kay ni kay Bising kong hay na sarawayo na ini o. Inda kong nakahali na si Bising.
Aramunta daw mga tugang sa kwan, Pag-asa. Hello, Pag-asa. Pag-asa po ito. Baray na hapon. Amigong Melvin, si Henry Tabi, DCGB. Okay po, Sir Henry Maceda. Opo, Melvin, nag-upload ba ya ako ta? Continuous baga ang uran-uran mo niya na panahon. Hay na po si Bising, kumusta na ini na sitwasyon tago niya na aldaw? Opo, si Bising nga po ay nasa may northwest sirangan po ng Legazpi City Albay o nasa may northwest sirangan po ni Kang Lira Catanduanes po sa ganyan pong pagka-aldaw po. Oho. Ano po siya? Stationary tabi siya, Melvin? Ano po? Nag-stationary po siya. Di siya masyadong nagdadalagan ng pahali, pakaskas? Opo, halos sa ganyan, luway po siya naghihiro ng north-northwest. North-northwest, okay. Pasiling sa kadagatan, ano? Opo, sir. Opo. Ano nagkakapugol kayo nito dahil siya nakakahiro? Arog kang sudalaga niya na dating 15 kilometers per hour. May nagkakapugol tabi sa iya? Opo, Sir Henry, may nagpupugol sa iya yung high pressure area po sa may bahagi po ng China daw, kaya doon po sa may karagatan po ng Korea po. I see. Okay. So, pirang isdalagan niya ngunyan tabi, Juan, Melvin? Opo, yung dalaga ng ngunyan, halos slowly lang po, siguro less than 5 kph pa yung dalaga niya. Grabe talagang na siya. Talagang habo maghali, adi. Opo, sir, kasi nakaw lang sa inyo ngunyan yung high pressure doon sa may sa may eastern portion of China, kaya hindi po siya makasakat ng diretso at nauulangan po siya ng high pressure area. Oo. Pero masakat man sa nonita ng high pressure area, naghihiro man ini, kumbaga para yun yung high pressure area, makakabanti man po itong bagyo. Iyo. Ano po ini, sabi mo, pasiring sa Pacific Ocean ang dalaga niya. Dahil isang chance na magpasiring sa kadagaan tabi sa Central Luzon. Ano, sana daiman? Bata makusog ini? Opo, sir, sa mga tracking naman po natin sa ngayon po ay halos kadaklan po, majority po ay hindi po ito maglalandfall sa Pilipinas. Ayon, very good yan. Very good. Okay, so kung 5 kilometers per hour sa Salbatana, abo siya maghiro talaga. Grabe. Opo, sir. Kaya mabagal, kaya inaasan nito yung mga pag-uran-uran na inisundo pa sa aga ini. Iyo, hanggang sa aga mauran pa. Opo, sir. I see. Opo, okay. Sa ngunyan tabi, Melvin, may estimate ka mong kumparang distansya niya sa Catanduanes? Sandali lang po, sir. Kung makuha pa. Yung satellite image namin dito, kasi na route so, dito, yung sa kuryente, kaya di nadadana sa ibang computer, may lalo na yung sa satellite namin, kaya Iyo. So, kasabagong 11, pero sa distansya niya, sandali lang tama computer, 11. bagong alasante po, 305 km northeast of Legazpi City. 305 Apo, 305 km northeast of Legazpi City. Legazpi. So kung 5 kilometers, 5 more or less 5, kilometers per hour, 1, 2, 3, 4, mga 15 kilometers pala ang didalagan niya more or less. O mga 20. Apo, sir. Apo, sir, sa ngayon halos yung din yung makasakat dahil po doon sa high pressure system naman sa may bahagi po ng sirangan kang China. Ano ka rin natatabi ka rin nagrani sa Virac ini, tabi Melvin, o nagrani sa Legazpi? Hindi po papaharayo na po siya sa Virac. I see. Opo, nakatukad man na may kugaring luway sa na. Salbatana, magabat suguyod niya, di? Magabat suguyod? Opo, sir. Hindi siya makabantid dahil nga po doon sa high pressure. Okay, ano ang posibilidad tabing umatras ini? Mababa po yung posibilidad na umatras point at so high pressure naman sa may China. Naman ito, kumbaga maatras man ini, kaya makakabanti man ini itong naturang bagyo. Iyo. Kasi napunta itong high pressure area na nakaulang sa inyo sa may parte kang silangan kan China. Mapasiring masakat man ini pa taas, pasiring sa may kadagatan Pasipiko, kaya sa may Japan. Opo. Medyo siyempre pag nagpasakat ito din, medyo yung pressure kauning high pressure area, medyo luluya man, kaya makabelo man siyempre yung low pressure na.
Ito pong type na 16. Opo. Kung more than 300 kilometers siya sa Legazpi, di marami po siya ngunyan sa Virac, tama? Sa Catanduanes? Opo, Sir Henry. Alam niyo po siya ngayon sa Bira, Catanduanes. Iyan, kumusta daw ang panahon duman sa Catanduanes, ano? Sa radar nindo? Kumusta daw ang sitwasyon duman? Opo, sa base po sa nahiling ni Tahalo, po duman, maoran po ngunyan duman, saka medyo may mga pagbugso ng Duro, saka medyo mahadon din po yung coastal areas po sa Catanduanes. Eh, sus. Okay. So, maintain po kitang signal number tungon yan, ano? Tabi, ang Albay? Ading coastal area kang Albay? Opo, maintain po yung tropical cyclone wind signal number to doon sa coastal area ng Albay na nakatubang sa Pacific Ocean. Iya, okay. So, yun na po ang sitwasyon takan pag-uran-uran tadig di, ano? Dahil na po ini makusog pang uran tabi, Melvin? Pwede pa rin pong magkusog yung mga pag-uran po natin kung mag-enhance pa ito pong cloudiness po netong bagyo. Pero sa ngayon, halos ganyan na rin po yung mamatiyan itong mga pag-uran-uran. No rin daw ini makahiro si Bising, ano? Opo, magahiro ini pero mga maluway sana siguro po. So, kasi hindi siya makabelang masyado. Baka kayo po niyang iswab. Ano? Hindi nga po siguro. Hindi ka pangyayari ini. Okay. So, expected na ngunya na banggi hanggang po sa aga magiging mauran pa sa palibutan, no? Tabi, Melvin. Ining sitwasyon niyang iningon yan. Opo, Sir Henry, magiging mauranan pati pa sando po sa aga po. Okay, okay. O sige, Tabi, amigong Melvin, salamat na marami, Tabi, sa forecast mo. Thank you so much. Salamat din po, Sir Henry, masalasyon sa mga taga-DCGP. Opo, thank you so much. Yan, mga tugang Melvin Almuela. Nadagog mo ito, Junior, na sitwasyon na ito, John? Nailing mo ng pangyari niyo. Bata ako nga, actually, di ako nangingiturog man. Gusto ko ta magsurosista. Di ako nangingiturog ta. Ginatangan niya ako ta minsan minaduop ang paros. Ito pala, John, ang bagyo, more than 300 kilometers, ang distansya ta. Di ba? Sa mga oras na ini, digdi po mga tugang sa Ciudad de Legazpi. So, masarang, kumusta ka mo dyan sa Virac, Tabi, Catanduanes, ha? So, yaon tabi isa indo ang kwan, yaon tabi isa indo an, ano yun eh, ang harani tabi isa indo an bagyo ngunyan. Mag-ingat kita ha, maringani po taday nagkaigwanin makusog na pag-uuran, yan po mga tugang sa tuya na palibot. Alas 3:14 oras at, tama ba? Alas 3:19 oras. Ano? Deko tabi, yun ako ang pigtuturo mo dyan, tabi. Deko tabi nakukuhaan sa imong pigtuturo digdi sa lagta, commercial lagta. Hain iyan, nasa imong pigtuturo. May sponsor ito? Aliman. Dahil man baga kinagibo kinyos, ta. May bagyo mo da. Kuhaan baga, uning ano ini, dahil man baga kitrabaho sabi ni Mayor. Bueno, ang mga informasyon na yan, mga tugang hatod sabi sa Indokan, mga minasunod. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Sprite, gawa para sa init. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Alright, sige. Okay na, John? Solve na kita? Alright, sige po. Thank you. Sabi ni Renen, mauran tabi digdi sa Catanduanes kasubanggi pa. So, kung makusog ang uran dyan sa Catanduanes, baka tabi magkaigwa ki ano yan? Baka tabi magkaigwa ki mga possible na pagbabaha dyan, di ba? O kaya landslides dyan po mga tugang sa Catanduanes. Kaya, imagine, subagyo halos, stationary, then naghihiro. 5 kilometers per hour. Napigihiling ko kaya ini na satellite image digdi sa mga online sources ta.
mga tugang, medyo talaga ang sitwasyon, ano. Kaya lang, pasensya na po kamuta. Di man po ako, turo tatao man ako kaini. Kaya lang, di ako pwede mag-interpret yon. Taba ka masala ako. Bako ko po in expertise. Bago ko tabi in expertise, ikaw ki mga, ano yan, ikaw ki mga expert dyan, sina dapat na magpaliwanag. Arog po mga tugang sa pag-asa. Ayan. Kung kita na mag-interpret kaini, Di mawarang kita trabaho ang pag-asa. Di nang trabaho ang pag-asa. Okay, so yan tabi, mga tugang ang sitwasyon ta. Mauran hanggang dyan na banggi, hanggang po sa aga. Di naghihiro tabi isibising. Yaon dyan sa may gilid mismo, kan arani dyan sa may probinsya nin Catanduanes. Okay, sandali lang. Pati nga ng internet connection, may maluyaw, no? Di ko na open ang sa kuya. Pasensya na po, Sa mga comments po nindo sa Facebook, di ko na open. Maluyaw ang tabian connection ang pag-open ko kang internet connection. Hindi po sa tuya na programa. Pero, mga tugang, ang sarong ngunyan sa dapat nyatong bantayan, ini po na COVID ngunyan. Ini po ang latest na informasyon kang COVID, so COVID ta po sa Bicol region, may dagdag kitang 93. So dahil naman kita nagbababa digdi, lugad 40, 50, 80, 90. Kansarong aldaw nag 100 plus. Ngunyan po 93 ang kaso kan COVID, mga tugang sa Bicol. Sabi po kan Department of Health, igwa kita ki 93 na dagdag tabi sa COVID. Unactive cases ta po, 1,253. Piling mo ni John. Hindi ba niya kung ano daw ang sistema tangon yan? Adi, bako, hindi kong klarado sa ang plano kan gobyerno ta. Sa Albay po, may dagdag na 16. 8 sa Awas. Ara mo na sa Awas na yan. Nadadangog ko ka sa bago sa istorya ni Jimmy, kay Padingmar. Jimmy, istoryahan daw tabi ko nagdadangog ka, Jim. Istoryahan daw tabi ding sa Awas ta. May nagka-interest ako sa istorya ni Jimmy. Kung paano, Joe, nagkaigwa kiwalo na kaso sa Awas. At nagsarakay da ini sa van, buda nag-swimming. Nag-swimming. May tulo po sa Legazpi. 2 sa Daraga, Sarong Libon, Sarong Ligaw, and Sarong Tabaco City. Camarines Sur po, 57 sudagdag. 14 sa Libmanan, 6 sa Naga, 5 sa Kamaligan, 5 sa Pili, 4 sa Bato, 13 mga tugang sa, sandali na nga, 3 sa Calabanga, 3 sa Lupi, Pamplona, Tagturulo, 2 sa San Jose, Tagsararo po sa Buhi, Kanaman, Del Gallego, Guwa, Minalabak, Presentasyon, Sipokot, Gawon, Tinambak. Ansur Sugon man, nagdadakol, 20 ngunyan ang kaso. 7 Sorsogon City, 4 sa Huban, 2 sa Matnog, 2 Puerto Diaz, Tagsararo sa Barcelona, Bulan, Kasiguran, Castilla, Pilar. Isus ko, bata may saronggadan na nai-report, taga sa ini, taga Camarines Sur, kay Rakmano, may saronggadan tabi, mga tugang, sabi kang kuan. Ngunyan, ang tali, mga tugang per province tabi, kaday, di ko garing na maluyaw ng batang internet na maluyaw madali lang ta linggo ko ma-open ko sa data ini na so kada probinsya po mga tugang ang kaso kang kada probinsya para po matawanan ta kamo ki ay na nga nito Department of Health ito ang kada probinsya po ngunyan, ang Albay, ilinga po sa Albay, ilinga sa Albay nindo. Sa Albay po, ang aktibong kaso ta 128. 128. Ang Camarines Norte, 31. Camarines Sur Tabi, active cases 423. Ang Catanduanes 24, Masbate 66, Sorsogon 164, Salbatana Sorsogon, dakol man ini.
Legazpi City o sa Legazpi 91 yun. 91 tabi ang kaso kan Legazpi. Naga City 295. Buda may others na 36. O yan tabi ang sitwasyon, mga tugang kan. Active cases ito ha. Sa active cases yan. Sa kabilugan po, mga tugang, ang Bicol region, igwa kita ki pirangani so active cases ta. Ang active cases po sa kabilugan, 1,258. Sinabi ko na kasabago ini. Ang cumulative cases po, 6,614. Saka. Bata kasabago, sa amigo ko, may istorya sa kuya. May pilosopo yun talagang mga tao. Sa amigo ko, nagbakal dyan sa sarong tindahan dyan nagsaon dyan sa may Pasiring Santo Domingo, may mga tindahan dyan ng mga bakalan. Mga karne, mga sira gayon. May natino siya sa sarong gurang, o sarong lalaki na may dadidad na. Sabi ka na bigo ko, tinino niya daan yun. Ngayon, tiyo, pare na hapon tabi, nagtitinda ka, di ka po kimask. Pala, di ka po kimask. Baka po pwedeng makasulog ka kimask. Sabi da kang gurang, o kang lalaking may edad na. Yan naman yung labot mo kung ako magmas. Di man ako naniwala kang COVID na. Ganita siya dyan sinipyang kitubig na mainit o malipot. Alam nga kung dangin ako nagmas ngayon, ay man ako naniwala sa COVID na. Ay dakulo na baga ngayon po, tiyo ang kaso. Baka ngayon madakop ka, may pinalidad baga iyan. Aram mo simbag sa iya dyan, kaso itong may edad ng lalaki. Kung may madakop nga sa kuya, ka nagsumbong. Tadi man niya kiibang ngayang masamong sa pulis, teka man sa nakaising yang, di ako nagmamask. Saka baga. Saka, ay mga rason na, Junior. Kung may magsumbong nga sa pulis, di ibang nga, ikaman sana. Tadi ikaman sa nakaising nga sa kung, di ako nagmamask, kita man sa yung doon niya, undigdi. Nailing mo ng rasonan. Di ba? Ay, talaga, kakalin. Kung di kang pasensya, mga tugang, kakalinturaon ka, pag-arog tabi ka ng sitwasyon. Alright, 3:28, mga tugang sa Pilipinas, dagdagan daw ang istorya. Hali po dyan sa luwas, nasa linya po si Paring Alan Mario. Paring Al, good afternoon, kumusta dyan? Yes, pade, good afternoon. Mga sanga namanin kahoy. Ang rason ko yan kan apek. Naman. Nagdudurokotan, kaya sige-sige ang brownout, maski na man kidamage sa bagyo. Bako, nagpurutol na kan mga sanga, kan mga inot pa. Dahil mang bagan gayod na ubos. Baka nagturubo naman. Bagay, aloy-aloy na bagay ito Baka nagprotol. nagkaralaba na. Di, nararapas pala susang kang kahoy. Opo. Susang aso wire. Kaya mo niyan palang, kadakol na yung kuryente. Kadakol. Kaya si Mayor Rosal nagkiuro naman sa APEC saka sa Telcos. Na? Ngunyan latest naglaspas na nakipost si Mayor Rosal. Ano na? Nasa meeting ninda sa kaso APEC saka sa mga taga Telcos. Ano na? Yung mananggad, nagdudukot tandang mga wire sa kahoy. O pagdukot kanwa dahil sa kahoy, iyan ang rason o dahil kang paros. Iyan ang rason kung nga brownout niya sa kadakol na lugar. Di. Iyan nga, di man kita tinamaki makusog na paros. Dupo man sana. Yung nga, ito dahil man damage sabi ni Mayor, so report sa iya. Oo. Dahil man damage kan bagyo. Oo. Nagdudurukutan man sa mga wire dahil sa sanga, saka sa paros, bata abagat mo yan, magkusugon ang abagat. Yung ang rason talaga, kung bako kahoy, bayong. O ito bako alas. Bako bayong ikos. O ito bako alas, tora na. Pero di kitang maginibot ta. Minatrip off lang. Ini nga ngunyang, pangkurago ng teksa kung dahil kuryente sila. Dito nga tabi mapunan mong apek. Totoo yan. Bata ko din, akong napunan dyan sa apek talaga. Bataan, advice daw kan apek, mag-upload sa inda kung sa ina lugar na may brownout. Alam mo, na yung mana-uploadan. Iyo nga, maapod ka nga ni. May brownout tigdi. Iyo po, i-record. Record lang. Pero may nagtatrabaho ka? Sabi may, nagtatrabaho man. Yan, sabi, digdi sa post ni Mayor. Oo. Oo. Ay. Mabay pa, nakapurot ako digdi pangadji.
Ano na? Oh. Oy, kanay sure Just siya sa... told APEC regarding the brownouts. Oh, yun na. Wala namang damage sa mga poste. Dumidikit lang daw ang mga wires sa mga kahoy. Oh, yun na yan. At ang iba, napuputol dahil sa hangin. Yan, yung mga, sakto. Ginagawa na tabi nila, pakireport lang sa APEC, numbers nila, ito. Oh, yun Ito na. tabi meeting natin sa Telcos in APEC regarding dangling of the wire sa Legazpi City. Yun na yan. Susuporta po sila sa lahat. PLDT Globe, DCTV, Converge, at keep safe always. O, ano sa number pa de? Ayun na yan. Oh, yun na yan. O, ni mananggal may mga hotline? Mainit talaga ang mga tao dito. Joke lang. Ining mayor, nagpinilyo pa man si mayor man na. Pagka-post niya, mainit dan mga tao duman sa iyo ba sa internet nawara. Kasi bago nag-upsa kuryenteng bigla sa arong. Mainit nga ang mga tao talaga dito. Ayun, mainit na nga ni kang COVID. Oh, sabi ni mayor, joke lang. Nangyari. Ay, pa-share ko ni Pangaji. Oh, ano na? May Pangaji digdi oh. So pinadala sa kuya ni Kwan? May pinadakan sa kuya si Sapek. Rick na Mendoza? Sapek. Oo. Ayun na. Pinangaji mo na ini. Iyon na. Sarawayo na Rick Otro ini. gare, tawa ko rin eh. Sarawayo na Rick ini, oh. Ano yung bagay ni? May tabaka po na ako ni Chapat. Ay. Baka po na ako ni Chapat. Ano ba yan? Yung masabi, share ko lang tayo. Oh. Nalagiluwas Papalan na. talaga sa mga... Tulog na na-receiving text talaga. Di talaga natatapos iyan na posting. Ano di? Yan ang mga kaasangangan. Ay, natatapos. Oo. Oo, duman so mga posting kami na, bangga na naman. O dyan sa North, igwang kuryente. Sa South, Sa South, may feedback sa ko na, man, kay Wala Kuryente, man. indaw niyan, kaniguana. nangyari sa Maura Nasa Roman. Albay District pa ako. Bata birthday ko niya ni Erap Estrada. Ayawan sa Oh, sige. Thank you. Apo, thank you Ayan pala, mga tugang so. O, kamutabing nagdadarangog ngunyan, miniting na ni Mayor so. Siguro, in general na ini, maski sumiting ni Mayor, maray pa si Mayor, may meeting talaga apik, ano? Linga, nagabag, marawat ang panahon, nagmi-meeting ang alkalde. Oh. Siguro sa ibang lugar, mga tugang sa ibang mga munisipyo sa probinsya Canalbay, arog man kaantabi John, di ba? Oh, 1 hour ago ito na post ni Mayor, o ni pa, 1 hour ago. Decampment of all evacuated population in Legazpi City at 2 p.m. today. Nag-uruli na John. Alas 2 ka sa bago. Sabi ni Mayor, mag-uruli na nga kamo. Alas resumption of works tomorrow. Balik trabaho. O balik trabaho sa aga. Tabi. Madam Biron. Ay, sa bagay, depende pa lang kay Presidente Noli. So, kanta dyan. So, resumption of classes boda. So, pag-ireskwela, so paglawag sa opisina. O, sabi ni Mayor, tabi, ngunyan dang alas 2, so mga nasa evacuation centers, pwede na po kamong mag-uruli. Kasi bago pang alas 2 pala, alas 3:30 na nga ni. Pwede na pong mag-uruli. Mientras tanto, so suspension of work man, tabi, sabi ni Mayor, resume na tabi ang trabaho man sa aga. Pero alagad, apera kaya no may igapag kita kino sailing policy sa kadagatan, mga tugang kan, probinsya, akan syudad nin Legazpi. Iya po. Okay na. Resumption of all government, private services and operations as well as that of the malls and other business operation effective tomorrow, April 20. Balik na kita. Balik na po sa trabaho. Mga tugang ang sa tuya tabi na kuhanan sa tuya tabi na ano ini na kas na syudad. Okay? So oruli kasabagong alas 2 nag-evacuar sa aga po balik sa trabaho. Sabi kan texter taga saan nga po sa tulong nag-positive sa Legazpi. Sabi kan ang tulo da tabi na nagpositibo, taga Taisan, 20 anyos, lalaki. So saro po na nagpositibo, taga tula-tula, job order, sa sangguniang panlunsod, pangyari sa Maabaka. Asymptomatic ini.
Ani katulo tabi, babayi, 21 anyos, taga-Bigaa. Tabi, mga tugang, an istorya kay ni Elis Aisha from Tagaytay, from Taytay, Rizal. Paano na nakauli na, no? Ano yan? Hello, good afternoon. Hello? Yes, good afternoon po. Sir, pakisuyo po kami sa APEC Oh, saan po ka mong lugar? sa Saan? San Francisco, Legazpi City po. Saan po? San Francisco, Legazpi City. San Francisco. Sabi kan APEC, ongoing data ang repair ngunyan ta. So, wire, pigpapararapas kang kwan? Pigpararapas po kan ano ini, kan mga sanga kang kahoy? Okay po. Pa-shoutout lang po sa Iyo mga po. So, salamat, sir. Oh, sige, welcome po. Yan. Ayun, okay na. Sabi kan texter ta, sa Virac da tabi pa bugso ang hangin makusog. Ang COVID nakakaparaning na arogo nindo ang China. Sa China wara ka madangog na news about COVID. Ano kan communist country bagasinda? Kontrolado kan gobyerno. Ang state media duman, ang mga broadcasters duman, ang radyo duman sa diri kan gobyerno. Wala duman ki broadcaster na pribado. Kaya kung sa Pilipinas, iba-ibang klase ang media. Sa diri kang gobyerno, buda pribado. Sa China po, sa diri kang gobyerno. Sa anong asahan mong maluwas ka na bareta? Siyempre, so karahaya. So, informasyon kang gobyerno. Buda communist po ang sa indang nasyon. Okay, hello? Hello. Yes? Dito may ano lang po ako ihapot sa imo. Sige po, ano nga po? Itong mga halik baga sa luwas, Oh. sa abroad, Oh. igwa na siya ki 2 doses of vaccine. Okay. Na vaccine. Ngunyan, igwa na siyang vaccination passport baga. Opo. Ngunyan, pagabot digdi sa Pilipinas, i-quarantine pa na siyang 9 days pa da. Iyo po, sir. Duman sa Manila yan. Sa Manila. Nga paano itong, kaibahan kay itong pakulang ito sa mga anong yan, gusto sabihin, man ki usura itong binakuna sa iya? Oh, ang bakuna kaya, busing. Ang bakuna, bako ang garantiya, dahil ka maula kitang ki-COVID. Bura dahil ka ma-expose sa COVID. Sa ma-interview ko baga duman sa radyo klinika ko, sa mga infectious disease. Pagka po sa doktor na interview ko, ang sabi ninda, bako garantiya ang vaccine na nabakunahan ka, na dahil ka magkaka-COVID. Pwede kang magka-COVID, kaya lang mild lang. Na dahil ka pwedeng magadan, dahil ka ma-hospital. Diba? Kaya lang, ang point dyan, kung nagka-COVID ka na bakunado ka, may chance ka pong makaulakit sa iba. Iyan po ang point dyan. Iyan po ang problema dyan. Kaya po, ipa-quarantine siya duman, obserbaran po siya. Araw pa lang ka. Iyo po. Hindi kayo mangkikunyang pa lang, so... Sa pag-uli niya, taga-sign po siya, taga-ligi sa Legazpi, Albay. Iyo po. Sumauli po ligi sa Albay, tatabangan ang kang gobyerno, tao OFW siya, na matawan siya kimagakanigong clearances para sa pagkauli niya po ligi sa Legazpi o sa Albay. Tatabangan po yan, tao OFW siya. Iyo nga rin po. Kaya lang, Oh. may gadang kayo ito, may tighalat sa kanon, Kaya lang, ma-extend na naman sa kunya. So, ipakon mo naman, mapaan ito, so imbalsama durbaga, matudok na naman kay ano ito, pag-extend ka ng pag-imbalsama, di ba? Iyo nga rin. Oh. Iyo nga rin, kunya ka. Kaya po anta sir magtaga dit na kuan puro pasensya ta. Ara mo hali baga sa ibang nasyon buda aling maglawg sa Manila kadakol kang kaso sa Manila baga. Yun makatao. Pero pag-abot yan sa Indo, makikisalamu siya sa kadakol na tao. Medyo delikado yan dahil taaram kung expose siya o bako. Mas maray na pong mamonitor sa Manila muna bago maguli. Iyo. Iyo. Mahapot ko tawag kunya baga Mr. Lloyda. Kundi taga pa ito. Kunya, nilapot ko na sa imo. Iyo po. Saga, ayo po tagraray. Iyo. Basta yan po ang patakaran. Bibantayan ang duman sa Manila. May proseso manggaray duman ng OFWs. Salamat tabi, Pipi. Oh, sige tabi, Migo. Salamat ha. Salamat tabi. Opo, thank you. Mana, John? Ako na baga spokesperson mo niyan, John. Ako manisal ka, John. Lat ko na. Ate Rochelle, good afternoon.
Ate Rochelle Armenia, good afternoon, pretty girl. Wow, ulokon. Good afternoon, pretty girl. Grabe man pirmi na sa may rason ng apek at sa mga kablidangan ni. Digdi po sa Purok 6 kan San Lorenzo, may LSI nag-abot last Sunday morning. Dahil lamang pigtataram kan barangay na mag-home quarantine. Oh. I-verify po nindo kung ang pag-uli kang LSI naan, may dala-dala siyang swab test. Ireklamo, karapatan po ninyo magreklamo sa barangay. Number 1, dapat ma-check ang barangay kung may negative swab result iyan yun. Kung wala, paano siya nakaagi? Paano siya nakalaog? So dapat mo niya ng panahon, paandaron ta naman ang pagiging chismosa sa barangay. Bako John, ichichismis mo kung saan niya sa kataning mo. Tas of now, depo pwedeng maglaog sa albay, nilay kang burbit-bit na negative swab test result or antigen test or saliva test na day kang virus, arog iyang kaan. Kung day kang daradara kaan, illegal ang pag-agi mo dyan sa mga border checkpoints. Paano ka nakalaog? Isumbong sa barangay. Kung so kapitan tayo naghihiro, isumbong kay mayor. Karapatan ta po yan para for public welfare. Isumbong kay mayor. Kung di naghiro si kapitan, nganing ipacheck ni mayor. Iyon na ko ng mayor, di maghiro. Di ba? Oh. Ay, Jimmy, di ka maghiro, Jim. Di ka maghiro, Jimmy, Alas 3:41 na. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List.
Katabang na, kasurug pa. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Ilibo niyang produktibo, at mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nestor Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 185 series of 2020. Alright, sige. Oh, sandali lang Aramon talawang isulo ni Jimmy. So, Kasubago, may nangyari, may 8 kaso sa UAS. Hindi ko din doon, baka lamang may makukitang adal digdi John. Baka lamang may makukitang leksyon digdi sa student ni Jimmy. Kita gabos na nagdadango, ako mismo digdi. Baka lamang po ay makukitang leksyon. Ta sa Israel John, Kasubago, naghiling ako sa BBC, boda sa, so Al Jazeera. Dahil nasindang mask. Nag-ordinar sa gobyerno na i-take down na ang paggamit ki mask. Uyog-uyogon mo yan. Kaya abangan ta duman sa Israel mananggad, kung dahil na po sinagmask, sabi, bakudano na dagabos ang mga Israelitas. Jim, good afternoon, Jim. Ano nangyari? Yes, salamat, BP. Natahara mo ang nire-report ko. Nailing ko nga ni ang pigtatara mo. Yan pa na. Manakupan mga mo na isiyan nababasa ni report ko. Dahil ipamanday man ako nagtaong headline. Kata na nga ni. Nababasa. Sa isip mo pa sana. Naraman ko na. Talagang. Bata, birthday mo ngunyan. Dabis. Thank you. Birthday mo ba ganun yan? Dahil managali sa bisita ko pa. Gusto mo hulaan kung si San Matt nagregalo sa imo niya na birthday mo? Kaya dahil mo maukot yan. Dahil mo yan maukot. Tawara man. Secret. Diba? Si Lord. Ang regalo sa ko ni Lord. Ining libre kita sa Baguio. Yes. Very good. Tapos,
pag abot niya to sa sitwasyon na ini. Salamat to na naman. Salamat to Yes. sa mga nagbati. Kung pila ka na, Jimmy, 35 ka na, no? 25. Oh, 25? 25 ka na pala na. Talaga, naimunimunan sana, no? Kung saan ang panahon talaga. Madalion sana? Amo. Happy birthday. Happy 25th birthday. O, bala ka na. Oo. Kung dahil lang nag-arog ka ng panahon, pwedeng gibukota ko sa imong ipapadala eh. Waring ang panahon, bako maray. Pag-init na, pag mainit ang panahon. Okay? Pag gumininit na. Sa mga papel. Oo. Pag gumininit na, okay na yan. Oo. Mm. Trabaho muna kita. Yes, Sa mga dagdag okay. itong balita sa BBP, katatapos pa sana ka ni pinapod na emergency meeting ni Mayor Domingo Escoto kan na uwas, dahilan nga ni sa 8 ngunya na pagkaal daw, naging positive sa COVID. Digdi sa nasabing Banuan, kinabigla ini kan na alkalde, maging mga taga-digdi sa Banuan kan uwas, inulit kumpara kan lockdown, na mira-pira sa nasunag positive digdi. Pero ngunyan, naging 8. 8? Bigla na eh. Sa BBP. Apira, ini kan so inot na nagadan. And so mga inot pa na mga nag-positive digdi na naka-recover. Ngunyan, naibarita ba ganyan ito kung nakaaging daw na pinag-lockdown so duwang opisina digdi sa Lindong kan lokal na gobyerno. So, accounting and the treasurer's office. Yes. For medyo sa saro digdi sa mga empleyado, yun na iguanin manifestasyon sintomas ni na COVID, pagkatapos nagpaswab, positive na BBP. Okay. Automatic ang desisyon ka na alkalde, ipasara as in i-disinfect na nasabing mga opisina and home quarantine mo na sa mga empleyado. Digdi na pag-araman sa pag-trace na BBB Okay. sa pag-huroron, nainip pala, nagsuriming. Yan. Sige daw, Jim. Istoryahan daw tabi yan. Hindi ka na makakakukuha ki Adal. Baka lamang may leksyong kitang makuha dyan. Sige daw. Nagsuriming, pagkatapos, nag-arkilaki ban. Okay. Nag-arkilaki ban, so in-arkilang ban, iyo ito ang suspect, na iyo ang carrier, so posible suban kung infected, o so driver mismo. So driver ta BBP, nag-abo-abo, nag-paswab test, nag-report sa autoridad sa salod, napag-araman na ini so driver kan na inarkila, na ban, positive na BBP. Positive. Ano, nag-abo-abo siya habang nagda-drive? Dahil man na Malaysian pa kan mga kuhan, kan durante kan panahon, tan pag-abo-abo baga. So, ari na inot tabi, Jim, nagpositibo, Jim. Ari na inot na nagpositibo. So, drive, si pirmi lang inot sa empleyado ba ko? O dyan sa driver? Si empleyado, tracing na lang itong empleyado so na inot, tanag-surimming sila, naka-arkilaki, van. nagpa-investigar Nya baka kung nakuha kang driver, so virus, duman sa empleyado. Malabo? Malabo yan ang gulong yan. Oo. Ando na nga ni, nakuha ito for medyo duman sa swimming. Big trace. Big trace. Oo. Nagarani sa katotohanan na sa driver. Paso gabos na membros kan pamilya, ago mga akik kani. Gabos positive. Agum as in pamilya kan driver? Oho. Positibo? Positibo. Okay. Susko. Hindi gusto mo sabihin, so carrier, iyon na ito. Oho. Naubos sa pamilya. Oh my goodness. Okay. Ngunyan yun sa tula-tula, so pamilya, luman sarong nasa nadaata BBP, ayudahan kan Dahil na ibog sa hospital, tapos asymptomatic ini. Asymptomatic. So naubos pamilya kan driver. Ngunyan, sa mga empleyado nagpositibo, piraman, nag-swimming. Nag-swimming, na nakaluna duman sa bus, 15. 15? Okay. Sinwab test tinigabos, tulo so positive, included na duman sa saro. O di, salbatana. Di naulakitan ito. Oo. Ando na talaga, inot na sinab sa driver, ano Jim, tama? Oo. Tapos pagkaswab kan driver, sinab sa gabos na nag-swimming. Ang nagpositibo, sa 15 nag-swimming, Tulo. 15 sinda sa loob, sarong van? 15. Sarong auto? Sarong auto.
Ano makuha tag leksyon naman? Pundo ko nang unan swimming. Oh, number 1, Gathering. bako kunyan ineffective di man pig-apo na social distancing maski sa auto. Nga malain nangyari. Imagine nun mang 15 ka tawo sa loob gisarong van. Nga malangan nagpositive. O sabi yun, dahil social distancing, Wara. durukutan ito. Nagkaraon. Karaon. Siyempre pag Habang nasa ba, nag-iistoryahan pa ito, talagang rakngakan. Kasi siyempre, mag-aramigo, korog man. Nag-swimming duman sa resort. Karaon. Saka baga. Sa Bunguran, ito sa Barangay Mapurong Bipe. Saan ginibo sa swimming gym? Dahil ko naman hinapot sa kwanta, madadamay pa ito. Sa Saro. Nasa contact tracing pa ito. Itong dapat na swimming ang ka ito. I-contact trace pa ito. Taba kami nag-serve duman ng mga tao. Yung ang pigaditan pa, na baka baka sumunod na mga alda. Taba kami nag-serve duman ng mga tao. Dapat naka-quarantine ito. Yun na nga Nasunod do naman pa nag-swimming pang sulod. Naserban man ka ito. O baka sunatukawan ka naggrupong an. Di na disinfect himaray. Posibleng may ulakit pa. Ang makatakot nga ibibit. Pagkatapos kan swimming, at pagkatapos na arkilan suban, nagapara biyahe ligas pipulangge. Hindi kong contaminated ditong ban. Asa kay kabaga duman? Yan. Kung sa pag-uli ka itong van na ito, dahil dinisinfect sa van, may problema. Dahil man ito dinisinfect natural. Dahil man So pigilan dapat i-disinfect baga yan. Maski kung responsable kang tagsadiri o driver, kada uli mo, paggarahe mo, ma-disinfect ka. Nga kung pag-alda Kanya kung nagpilbiyahe na Daraga Legazpi, itong driver na ito sa nagda-drive. Legazpi Pulangge. O Legazpi Pulangge, ito nagda-drive na nagpositibo. Oo. Isa ng mga nagrulo na duman. Iyon. Sana dahil dagdag ng ulakit. Sana dahil madagdagan. Ngunyan, naka-quarantine na sa auto. Disinfect na. Tatapos na. Tapos na. Kamundo. Bunguran. Ito mapurong ito. Apat. Bunguran. May sarong babae na nag-positive man digde. Ni contact trace sa mga nakasalamuha. Apat. Positive man. Puto man sa tula-tula. May delivery man bibe. Saan man ito, Jimmy, nagkong tagap mapurong na ito? Itong mapurong, ito so driver. Uli. Okay. Okay. Yan. Sa Bunguran, 4 man na persona, ay sarong babae nag-positive, 4 man na persona na close contact, kani sinabtest positive man. Sutulo? Iyon na, Jimmy. Madagdag pa yan dyan sa was? Yun nga niya. Madagdag pa yan. Ang estimate ka, kada sarong tao, ang ulakit niya mga 2, may ko na yan, ma-multiply yan eh. Okay. O, di mag-ingat na lang. May ali sa Manila, delivery man, uli sa Barangay Kalpe, nawaran ti pamarong. Siya nagkuha? Siya nagkuha ta nawara? Nawara sa pamarong. Ultimo na sa nang pamarong na migabas na ngunyan? Pamarong pagkatapos sa pangnamit. Isal batana. Nawara sa pamarong buda pagnamit. Pamarong pagkatapos sa pangnamit. Ito para susog-susog niya. Dahil ngayon magsusog ka, magpa-swab test ka na. Positive. Paano siya nakauli, Jimmy? Ko siyang papilis? Delivery man. May igwa gayon. Kuan siya. Apur. Essential garo. Apur. Yan pigisabi ni Mirosal Casabago na pag mga apor, delikado yan na dapat manggilalay ko ta. May medyo patakaran yan. Paano na ini? Okay. Napul na ang uwas. Pirang sa madaling sabi, pirang positive sa uwas ko niyan. 8 unactive pero nakulpan mga naka-queue para sa swab test. Sana mag-negative ito. Kung mag-positive, sige ang sige yan. Sige ang contact tracing. Sige, bagayan PC, sige alaba. Ay ko, okay. Sige, ayos.
Napaluwas mo niyan si Mayor Mag-ingat. Domingo Escoto nin direktiba sa Gabos. Atabaya, pigatara Sa man nga barangay. na. Iwasan na Utulo yan na ang mga gatherings na. O tulo ng unan mga mass gathering da. Ata, anong nangyari ba sa to, Jimmy? Puro kita reactive. Reactionary kita eh. Kaya kung mga buro birthday ko, na kung mga Pag may nangyari, saka kita may nagibo. Pero pag daipa, sige, sana. birthday ko ba ngon yun? Dahil gadir-gadir. Kaya kada ka na mag-gather ka na birthday mo? No gathering? Gadir Ilyamang. Dahil sana. Oh, sige. Amo na. Yan sabi Pepe Pay nagsubaybayan niya to. Salbatama. Was 8. Oh. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Alas 4 na. Good PM po. Sa Legazpi nganing jeep, Legazpi Daraga, garo day man pig disinfect. Bago magpasada, taan matiw ng mga plastic, tarangkas pa. Oy mga fans, Sabi kan texter ta, pwede po mag-swimming ang taga Legazpi sa Pioduran. Day man po pigbabawal. At na nga ni. Kaya na muna ka, iwasan na muna ang kumaan, arugaan, adi. O sabi ni Pading Benny, sa Israel nga niya pa di, positive nga niya pa di, sa Israel, dain na kimas, ta 90% vaccinated na, so kapitbahay mi nakaagumduman, sana all. Pataka sa bago yun, pigiiling ko sa TV, dahil na ang mga taga-Israel pagmaskan gobyerno ninda. 90% ng bakunado, dumanta mahiling kung efektibo ang herd immunity sa Israel. 90% only 10% po mga tugang so dahil bakunado. Mahiling takon how effective ang pigaapod na prinsipyo mga tugang kan herd immunity. Iya po, okay. Digi po sa, thank you pa rin Benny ha, nahiling ko sa news ka sa bago talaga. No. Okay, bueno, salamat kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 to 7 sa programang Morning Hirit o na 7:30 to 9 sa programang Anhapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! Ingat po kita kabos. Mabuhay. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan sa priority.